Uale otoe mama Lena so pupula Mabaya ile pongisa Le soya inilo imata File mu e fa baba Ilena nu e tuma Oseaso matango fiele aso Oseaso telelea Oseaso telelea Bea ote paia Yesu Vailo faula Na faia lo soniola Mate saba valiai Mamata mata ileai Oseaso matango fiele aso Oseaso telelea Oseaso telelea Bea ote paia Yesu Vailo faula Na faia lo soliola Mate saba valiai Mamata mata ileai Oseaso matango fiele aso Oseaso matango fiele Oseaso matango fiele aso O Yesu ola uo Oa ola na uo e whaavai ma ua I le alofa Tato pese so mai O Yesu ola uo Oa ola na uo e whaavai ma ua I le alofa O Yesu ola uo Oa ola na uo e whaavai ma ua I le alofa O Yesu ola uo Oa ola na uo e whaavai ma ua I le alofa Whaavai ma ua I le alofa O Yesu ola uo O Yesu ola uo Oa ola na uo e whaavai ma ua I le alofa O Yesu ola uo Oa ola na uo e whaavai ma ua I le alofa O Yesu ola uo Oa ola na uo e whaavai ma ua I le alofa Whaavai ma ua I le alofa Mate sitia uile lani lungai whaavai ma ua I le alofa Mate sitia uile lani lungai whaavai ma ua I le alofa Mate sitia uile lani lungai whaavai ma ua I le alofa Whaavai ma ua I le alofa Mate aveina uilana lawa e whaavai ma ua I le alofa Mate aveina uilana lawa e whaavai ma ua I le alofa Mate aveina uilana lawa e whaavai ma ua I le alofa Whaavai ma ua I le alofa E ofo fongia fa mun mole fa nga mai na sifonga e ave ni ina le atua na mea fefi. Le lofa le tua e ofo fongia le lofa le tua e ofo fongia le lofa le tua e ofo fongia le lofa stili stili le moa le lofa le tua
te lea eile, e mawalalo te le mauruina, e lau te leo poina, le lofa sili sili le moa. The love of God is so wonderful, the love of God is so wonderful, the love of God is so wonderful. Oh, what a wonderful love of God. The love of God is so wonderful, the love of God is so wonderful, the love of God is so wonderful. Oh, what a wonderful love. So high, I can't get over it, it's so low. I can't get under it, it's so wide. I can't get around it, oh, what a wonderful. So high, I can't get over it, so low. I can't get under it, so wide. I can't get around it, oh, what a wonderful love. Amen. Ito e fio mai Yesu iau. Tato pese so mai ai. Ito e a fio mai Yesu iau. E ave lana whara. Ia o Saunia lona fio mai. E ave lana whara. Ito e fio mai Yesu. Ito e a fio mai Yesu iau. E ave lana whara. Ia Saunia. Ia o Saunia lona fio mai. E ave lana whara. Oh, Jesus is coming. Jesus is coming from heavens above to take his children home. I must be ready. I must be ready when Jesus comes to take his Jesus is coming. One more time. Jesus is coming. Jesus is coming from heavens above to take his children home. I must be ready. I must be ready when Jesus comes to take his children home. Namasomene. I must be ready when Jesus comes to take us home. La fa'i lawa venga ya Yesu. Tato pese so mayai. La fa'i lawa venga ia Yesu. La fa'i lawa venga ia Yesu. Mawalunga. Mawalunga, mawalunga, lunga, lunga, mawalunga, siti Yesu. Mawalunga, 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 lunga, lunga, mawalunga, siti Yesu. Mawalalo, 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 lalo, lalo, mawalalo, suli satani, mawalalo, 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 lalo, lalo, mawalalo, suli satani.
Jesus. He cares for you. Cast your burdens unto Jesus. He cares for higher, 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 higher. Lift Jesus high. Lower, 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 lower. Push higher, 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 higher. Lift Jesus high. Lower, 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 lower. Push Satan lower. Lang may sabi na viyele tuan. Amen. Oi faatali moleli. Oi faatali moleli. Faaula ina ina to. Faalolo apa pe o eto. Etafetuli aleva iba. Sababa lisangalemu. Lave ilave maileli. Oe fatu tua leli. Oe fatu tua ileli. Faaula ina ina. Faalolo apa pe o eto. Etafetuli aleva iba. Sababa lisangalemu. Lave ilave maileli. Oe fatu tua. Oe fatu tua ileli. Faaula ina ina to. Faalolo apa pe o eto. Etafetuli aleva iba. Sababa lisangalemu. Lave ilave maileli. Talueo na tato temi. Ole a whaiwina tato pespesinga neafiafi. Mole atilenga nga whaaftaitele lava malu tato awhia. Mole whaongaina o lo si ifonga matango fie ua mawanunga vi ingole atua. Wale o tu mamau, tato pesi au tu. Wale o tu mamau. Lena sopupula. Mavaya ile pongisa. Leto ya inilo imata. Filemu efa baba. Ilena nu oetuma. Oseaso matangofie leso. Oseaso telele. Oseaso telele. Bea o te pa ia Yesu. Maa'ilo faala. Na faialo Toniola. Matusa babaliai. Mamata mata ileai. Oseaso matangofie leso. Oseaso matangofie. Oseaso matangofie leso. Leso for Yesu. Amen. Fatalo fatu
le mamalu se o atunu pele sa mo le tula fiafi. E le manatu la faia lo leo fa tova fai mafonga ana fonga angala na ono te tai ia wao le ngā luenga. Ia polo sunga fo ia le Failauga le tala le leile nei po. Ia mātou te mamoli atua ile au whaatalofa, maofa lo whātu, pa ia mali mamalu wha mātai fia, so atunu pele o Samoa, ia mwhai na su mai matala mai au, ta lia fo i se whaatala ulatu, e tu sa i o le wha moe moe le nei po. Nei le manatu i o tau sa, i o tau whai ngā, ma o tau pa ia, ma o tau mamalu, e le manatu le anu unu atu ia whaatini o tau sala. E wa o tau pa ia ma o tau mamalu e mai ia e le vavau. E o le wha vavau. Ao nei po, fia o mai ele pa ia ma le mamalu o le atua le nea fiafi. Tātou te tiu whaatasi e le ni maftanga le nei po. O whapea tu le lava ma le wha aloalo. Afi fio mai, maliu mai, susu mai ma tala mai o ao. Tu sai o tātou sauninga le nea fiafi. O le mātou talo, ia whaamanuia tele le atua i lau whaafonga anga le nei po. Ia o whapenana, Alagaina le Feau Mulimuli lunga le nei whangai le ele. Whaamoe moenga i nei e Saunia si o tātou atunu o Samoa. I le aso e a fio mai elo tātou matai. O lau Saunia si tātou talo. Ina matai na leo tātou sauninga le nei po. Mātou te vi ia la o fio le nei a fiafi. Whaaftai tele le atua i lo walofa mo lo wanga le lei. O whai na e toi ta ina saonga le muina mai le soifua ma le ola. So mātou atunu upele o Samoa. Mo whai e na mātou whaatasia la loifo le nei maluro mātou atua. Wha moe moenga i nei o mātou whaanongo longo le nei po. Pese alo fina ngalo mo i mātou. O mātou talo lea wha mole lo mātou atua e tatala le whaafonga angalo no. Ia whaalongo le tangata i malama matalia lo fina ngalo. Wha moe moenga i nei a saunia i mātou mani o mātou ainga le aso tele te awhio mai ai. Pamanuia e sio mātou te tai o le awhia ngai mali folfloina lo fina ngalo le nei po. Ia e whau ia te ia mai lava le natumua i se ia pā ia le alofi o na au. Ia alu male mana lo fina ngalo le nei a fiafi lo mātou atua. Mafuta mai la mo fio le amateino le nei sauninga. Se ia o ilo na whaiwina. Ia Yesu e whaavavau lava. Amen. Ya, o tātou, paisi sila mai ilunga o tātou screen, ia olo o iai tātou porfolanga, mo lo sila fia, mani whamatalanga o tātou sauninga, ia olo o ilunga o tātou screen. O le mena i, na whai ele atua ia te tātou, matuina mai tātou lalangi. Ma umai le faitalia o tangata. Mai maue pe ana mawhai ona o whai atu ai sei whaatumu mai tātou no fua ia iluma. Mai maue. Au le free will lewa mai le atua tangata. Nana u whape nā atua. Malvarusia whau. Ma u whape atu i le nganga maulano. Tātou whaisi ma mau te roa tau le iloa atu ia tātou tua. Ia a whapea e te le whina ngalo iai. Ia naona whunou whapea nātua i le nganga maulano lava. Malo al tātou au fia. E malas tātou amen. Paisi sila mai tātou flyers ia. O tātou pepa ia. O le iai whapokalamaina o tātou sauninga. O le tātou pepa lea. Lea na iai vai aso nte nei. Iai o mā tātou mtaupu. Mo vai aso e tolu. Peitai. O lea wa iai lesi tātou pepa lea. Tātou pokalama. Lo iai pokalama. Taloi wa uma vai le vai aso mua. To e lua la vai aso. So o pokalama la o le lua vai aso. Awa lea to e whaungaina le pepa lea mumu. Ai o lawa i tua tātou pokalama. A wha pete su mai, pete suat fo i o mai a tātou sauninga.
ia ona piki lea o Saupo Kalama. Le ia mata upu le ngata o le pol nei. Ia mata upu le neva yaso. Whapena foi ia le vai as fou. So awalane ngalo ia toe ona piki sau pepalea. No fe atu lea malea nganga maulalo. Mai maue pe ana. Sei tātou tau whailangona uma. Le musmusunga le nganga pa ia te tātou. Ma whailoa ia te tātou wa umal taimi. Mai maue pe ana I loa si o tātou atuno. Whaftaile su mai martala o mai nei po. Mau whape atu. Tofu uma tātou mau o. Ma ainga. Au mea mamae tātou. Tofu uma mai kalesia. Nana o so atu ailea nganga maulalo. Sue valaulia sa uso asiasi. Tātou ia o valaulia ina ma su mai pōnei. Spread atu le good news. Fai lo to lua pe whapelo sau tamā po tina. Sau noi lau whanau, sau noi lau ainga. Tātou mai e urufua nei sau ninga. Toe lua tātou vai aso I e toe. Ona mai aloa lea. Nei fiafi. Talo tātou whina ngalo maloto. Tātou whaafonga le upo le tua whaamania. Tele lava le tua. Le malu tātou o fia Samoa. Leile tua. Taimi umalava. Amen. Ia o tātou pokala masani o fesili sa o marse. Toe wha mamla maina a su maina. Tuina atu le whailau tusi ia le card por pepa lea e tusi e I o tātou tali sa o por se. Tusi e lau swafa tua tusi ma le telefoni. A iai fo iso fesili. E fia malama a tiri I pokalame wa uma na Alagaina. Pe la ungaina I po ale sa o mawai. Se I pai mai le nei a fiafi. Ia na tano le tusi tua lau fesili. Na ngā lau fesili. E malama I lau so tangata nei au tafa. Ia la tamwhai tali atu e tusa le pokalame. A maisi le fionga pa ia le tua. E la se tasi o lo iesana pepa. Si ai lunga lo a whai lo ai foi ti a kono. Ala Latou tātou tali o tātou fsili I le pō le aso whareile. Tātou fsili mua mua. O le sāpati aso fitu, mo tangata iutaia. A o le sāpati aso sā po le ua iaso, mo tangata kerisiano, e whaamanatu arito e tū o Yesu Keriso, o le tali e se. Aisia, ia tuatu lai mai a iutaia ina waiai apro amo, o wa malelua hafe mo tuptau sanga, whaavaenga le vai aso mo mua pēna Alagaina le whiau, le sa iai le sa pati aso fitu I lua I vai aso. E fitu man whiai I le upu le valoanga, a le valu ia o satani. Man whiai mua mua le leona whaatusa I a Papilonia, lona lua urosa whaatusa I metai presia, lon tolu o le nā meri whaatusa I a Eleni, o le tali e sao. Tu si tanielu e lua. Si lon tolu, lona wha man whiai o Roma whapaupau, lena tūlai mai Eleni foi titi o Roma pope o le tali e sao. Tu si foi o tanielu. O le whalinga sifur tolu, e tūlai mai aile man whiai lona lima, e sau mai le sami e whaatusa ia I a Roma pope. Tali e sao. Umana Willie vaenga e se fulu. Whaapitala mai tustani yelua me se foi tusi e whaalinga. A wala e whaasino le pule le, tasi lava le pule o Roma pope. O si lona lima, o man whiai lona ono, e iei ona ni whai lua pe se maa moe whaatusa I a Amerika. E iei le sao tonga o whainga malo, ma le sao tonga whainga lotu, civil and religious liberty, o le tali e sao. Ia whaila e sao, se serva ngā mua, sao. Ia sao le tau tali.
whaawhitai e se le wā matanto tele latou. Fia so le fionga pa ia le tua. Tāru ai tele suafa. Ai le se ngalo i le tua. Ia to ono i latou na tali ina silponesi. O silponesi. O aina o ti ina laulo Samsoni. Whaawhitai ai o tau toi titia sao. Tilaila. Talila. Titia sao. Ia e le ai. Fai mai le sino sfulu ono ron fai po sfulu maraiva. Mai na whaamoe le tina Samson. Ai wala au na palo se itafi o au. Amen. Ia e latou e toa ono. Ia iai al taimi. Awa te pole. O nau ta inga e sa iri le piong pa ele tua mai susua iai. Iai le taimi tau iai tau ti ngā. E awa. O tau sa iri le fionga pa ia le tua. Silmo mua le whiawhile nei. O le tangata aoti, o nā anu lea longa nganga i le langi. Tu se i lalo, sa o pe se. Si lona lua, a aoti tangata so feitu, e moi le whaatali le fio mai o Yesu. Tu si lalo sa o pe se, si lon tolu. O maunga e fitu e lo ale no fua lii, o le fine tantane sili. O maunga e fitu e lo ale no fua lii, o le fine tantane sili. Tu si lalo, sa o pe se. Silon fa, e taimi e mamla mai ni fo e se fulu, po malotu fatasi, il fa se se o le manfe ai, lonono. Tu sia i lalo, sa o pe se. Lona lima, o le valaua lofa a Yesu mo lonu, i au tau o ese ia te ia, ne i tofu sia o tau i ana ngasala. Tu si lalo, sa o pe se, o le valaua lofa a Yesu mo lonu, i au tau o ese ia te ia, ina ne i tofu sia o tau i ana ngasala. Tu si lalo sa o pe se. Fa Manuele tua o te lor tato silponesi le la afanga tulunga. Ai se ana le o ai mose i le ai o kanana. O le la tato o sili faa kolisi. O umatu sili faa levo o ia whaingo fia nga o popoto te tato. Tato tusi lalo, fer tusi, mafuanga, ia malemau. E tusa tato silpones. Ai sia na le o ai mose i le ai o kanana. Pa Manuele tua i le suafa o Yesu. Amen.
In the beginning, God created the heaven and the earth. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And God said, "Let there be light." And there was light. And God saw the light, that it was good. Ola tātou te talo. Lo mātou te mai o ile langi. A tāwili atu le nei pāne teilo na whai unga. O mātou o mai e sā ili i ati oe. Awa o mātou loa. O leo toi mamao na mātou wa ia leo le langi wa matala. Ai e fio mai. Pape ona e fola ia i mātou. A whai e te alu e te toe sau. Ina ia iai mātou i le mea e iai la o fio. Le mātou whaftai lea awa o mātou oli. O lata le Itula. Mātou talo lea ni e ia lofa. Awa ne iai se tasi o whalogo mai lu leo. E le iai le aso. E whawheiloa i la o fio. Ona o whamau o lunga lona loto i la upu. I lola vaswafa Yesu, o ole mbala o tuai. Amen. Wai ai le mea o whai e Satani ai tātou. O whātāpe ape tātou i o tātou lotu. Mā tātou e kālesia ma whetāwa i ai, ma wheaina i ai. Na sila fia ma mao e le Atua.
ma Saunia o Latou o Alagaina le Feau Mulimuli. E toe tu fatasi lana whanau. Mai lea ekalesia, ma lea ekalesia o Latou e alolofa i le Atua. Ina e Faapitoa i le fio mai o Yesu. Wai Faapitoa lava o ia. O le fiafi nei, o le tātou tali ai le fisili. O ai nei tangata. Na filifilia i le Atua au mai le Feau Mulimuli lea. Po le mea nofo al tangata ia su e fai mai e fio mai e su le tau sangfou. O le po nei o la e malmala mai i le mea te sawai ma usawai. Ma le mafuanga na laina vala awina i tātou e le Atua i le aso. O mai al phase 1 e fava i aso alanga, lua phase fuluono wa pupul taimi. Au le so wa sawai al baanga mulimuli al feau wa le taimi. No titalo le Atua el nei po. A peona i ailo na nganga e pa i atum pa i foi loto ma fina ngalo taitasi. A tātou whasolo i me fulfitu e te iloa ai le kol Faapitoa le Atua. Mo i Latou e tau eina le Feau e whalongo i ai. Whalinga fulfa pue 5 miliono. O le a ngelu foi na iloa e au tu il sami mal whanua. O sia e ialo na 5 i le langi. Whanua o le lau ele ma le sami o le lalolangi atoa. O le Feau e alu lalolangi atoa. Ma o tautoa i leo soifua e whaavau lava. O le na whaia le langi ma me o iai. Whanua ma me o iai, le sami ma me o iai. E le to e ai ni aso. Time is no longer. Wa le taimi le Atua. Aisea, wa tātou o mai i le taimi o le whamsinonga. Sila foi tātou. E iai le mea na whai e le Atua. O le waloanga lea i le tani e lue walufa upa sulfa ma le tani e lue iwa. Le lua afe toru se lautau sanga o na whapaiaina lea pe whamaina le malu o le Atua. O le ata o le amatanga o le whamsinonga. Na saua lea fitu vai a safa tele fitu whaiva tausanga. Wha o walu o umana fausia pa Yerusalema mai le watu al poloinga al tasesa. Toi fausia pa. Wha o walu whasuliva tausanga wa uma. O na whai mailea e onos fululua vai aso il Mesia. Wha popole i ai malesi onos fululua vai asa wha tele fitu. Tu wha tasi wha se lau val tolu. Anto eleo tausanga e fitu. Mai le ti ai lua fitu i le ti ai tolu wha. Le ana fitongi ai se te whanua ave tala leinu ese. O le o ngā tutonu o lewa i aso, whai maitis paia, e maliu wai le Mesia, le ana whasa taura i nā Yesu. Onto e alu le si afe e walu se lau se fulu tausanga. O na mawai lea whapol tolu wha, mawai lea o tasi walu wha, i le masino o topa, na taunu uai i le ngana e peru o le Yom Kippur, po le aso le tongiola, le aso le na whamamai le malu o le ata o le whamsinonga. Ai men tupu, o le mele te ofo ai le Atua. Mai atu numu ma lalolangi. Na sisila fufongo Iova i a Samoa. Ai sea, ele i o le tala le lei Samoa. O la whapau Samoa. Tau a susunu al tasinu. Tau nu watu le tala lei a vai nung po. Ta. Il mali toa vai nung po. O la e tau ma. Mau polu. Ma isi nu i polu. La susunu. Pe ana whai e alu pe ale nā mea. Se manua o mai le soa le aintangata. Peitai. Si silfoi tātou. Au mai lo tala lei. O le tasi balu tolu o.
na amataina langa William Miller le feau na alu lalangi atoa e fio mai Yesu tasi balu fafa tasi balu tolu o e alanga le feau ai sila mai ale Atua ia Samoa ma wina mai missionary le Kalesia la Mosa Lontona Missionary Society awina mai lontona e mai tala lei i oe na tausia sa ai pau ana o malmalama na iai na susulu ma malmalama ai ma faola i nai Samoa i le feau o Yesu Keriso mal tala lei faola i nai e andava tau le te vai ei lunga e na o Yesu e te olai kasi valu tolu lima e te unumai le Kalesia Katoliko Roma ma le feau atasi o Yesu e faola i nai tātou. Tasi valu tolu valu taunu malme tisi. Mai atunu o le esese lolangi. Ai Faapitoa al silsila le Atua i Samoa. Ai sea. Tasi valu faafau a mata al faamsinonga o eoti le langi. Ai le iloa e Samoa. Le malmalama Samoa e le mea. Se io il tasi valu I valima o taunu mai missionare le Kalesia fitu ma mai ai lor feau e petai sa telingese le alu feau tasi iva valu o fa popo mai le SISDAC le Kalesia nei le tangai mai ai ma tu mai lo na leo fa popo il feau wa o mai le tuasol fam sinonga le so fasu tolu ne tau sanga o sau le Kalesia mal feau wa watu la langi atoa wa le taimi o Yesu ale afio mai sisila foi tatou nga luenga sulfitu fa potol sumal toltas na fa pale le Atua iona Paul valea e uiana mal tala lei o lea soltarako o lana tausi ai na pau ana tala lei na whaalongo i Samoa maola ai ale nei tasi valwha fe talai mai nei tangata uma inu uma lava ia Salamo mai lea Salamo mai le valea lea sa tausi ai lea so ele tau o lea sol ti Apollo ele se aso le Atua ai se esta o Salmo o fa tu e ia le aso ta si val fa e fa masino in ai le lolangi mal tonu al tangata o tofia e o Yesu le lo fa maori mai e tangata o malava ilona toi fa tu mai atia ye woti na filifilie le tua Samoa ma mai le tala lei Samoa ai sea fafonga ai aluli sei e fatasi fa pumomua na loli sei e fastful fatasi saulua le luinga le tua fa lolongo ia o tau onu tu mata fanga yo luma anis fa liunga fa mai listen those who live in the islands of the sea onu foi e toi fa fo wina lo latou malosi ia fa'alatalata mai latou ona latou tautala I lea ia tatou fa'alatalata fa'atasi o le fa'amasinoga mo filifilia le Atua o tangata Israelu tangata o lona nu'u e alagaina le taimi o le fa'amasinoga lea ua tatou iai fa'upoiva o oe nā le o au mai ai tulu'inga lalangi a apa mai le Atua I Samoa le sipito lalangi na wala wina fo I ona I tuma mao no fai atu ia te oe o lau au auna o lena o filifilia o te lei la fo ina oe faupas fulu aua e te fefe aua o te ia te oe aua te tepa te pai o au lo Atua o te whamalosia oe
E moni o te fesoasoani a te oe. E moni o te tawhia o ilo lima tau. E iai le ami o tonu. O mai le promise Faapitoa le Atua. I te ngā tolo nu o la tawhia i tu ma mao le lalangi. Sisila il whātolu whapsulwha. O lo whāpeon whetalai mai ova. O lena whātawina o tau al pai o Israelu. Ona o tau au au inatu nisi I Papilonia. Tā whianga I Papilonia le ono o limantila mo. Mau ave neifo le sola anga. E ave isi I Papilonia le ono o lima. Aia isi na so sola mai waa. O I Latou uma lava atoa ma kaliteia. O lo ala langa I Latou I waa. O inana so sola mai aiti stangata le nuu o le Atua. So sola mai e le fia tawhia I Papilonia. Ana so sola mai waa. Mo mai lalo I kupito. Ana sile. No mai le ai kupito. Mo mai ai lalo. I tau mai Thailand manu na. Ma fu angana elu Thailand I le so. E te vai tangata pe antara Samoa. Masau mai ai Thailand. Masau I Samoa. Ya sisila o tau. Na o Samoa le nuu. O iai ona talaanga. Na fio mai tanga loa langi. Lena vea matui manua. O le Atua tangata. A elu lai manua. E ele lau ele e tau o le pō mao. Wai mai o inana fua I tanga loa langi. O le pō ma le au. A elu I savai. Sa pule a wao e manua. O pōlu mi savai. E o lava I tonga. O tangata Samoa. A elu I savai. E ele tu tane. Ma le tu fine. Ai whaasale le anga le vao tane ma fine. A whea na sau pule anga ia. Sau alu ai matonga. Nu uma na toa ai tangata polensia. O na la tau fifili lea. O le aoi le tu I matu. E mawhana. E malulu le sau. E alu le tu I matu. O atu isi la vei Hawaii mawai tangata Hawaii. Ai atu isi o sao ai lunga la vea I le me tau o Columbus River. Tua oi ma Seattle. O no nofo ai. Ai alu lai le so I le nuna. Lea na mawai le Kennewick skeleton. Le awidi le tau o le Kennewick. Le whai ai neisi naunga. Ai te vai I no awala. Tutuila, o pango, o ingoa Samoa, o atu tangata ma ave iai. Whautau te whaia se mea whato ai loa. Wa meilu pua le Atua. Whautau te whaia se mea whato ai loa. E tupu e nei lava. Mai taistangata ai tau Willie o wheme oso mai ai o tau. Tātou o mai hanafi, e le ai. O le kale sia le tasi na sau I e tena. E ala whai ati au tō. O ai le lotu na iai e tena. Whai whi au Yesu. Tō lua tangata na iai o atama ewa. Ai whai mai Yesu I mareko lulu su fitu. Da whai li sa pati mo tangata. O ai tangata. Tangata ingo ia atama ewa. O le lotu mua le lalangi. Whai whi au Yesu, ai tausil sa pati al tangata ingo ia atamu maewa. Wha solo mai ai. O le talaanga la le whalonga el pol nei. O le talaanga o le kalesia le te safa I nei. O le kalesia na saua I e tena. A whai mai lupo le tua. Whauta o te whaia se mea fto ai loa. E tupua e nei lava. Tula I mai al SISDAC. Tula I mai nei ale fa me fta sawa na nafi. Ai le ai. Waleva na saul talaanga. Ma le fuafuanga le tua. Mai ai e tena o mai le so. O na saul o fran. Mai o se me fta tupu. E moni o te whaia se ala I le bao lafu lafua. Ma vai tafe le nu na umati.
Ai fai tal fo po sulono sui valea. A o sulono. O fa po sulono mai, o fa perfect mai o le na fai le ala le sami. Malga mga ala le sami so. O te mantua fo te miliana so po ia Israel sami ula. O fa po sulfito ma suvalu. O la ia kariota ma tigi kariota ilalo. O le sami ula. A saulo el fa po sulu eva mai le tua. O te fai ala se mea fou. Ala ale uile sami. A o te fai se ala i le bao lafua. Ma vai tafe le nu na mati. O le a le bao lafua le ola fai ele tua. O se mea fou lava fa fonga. I se e fast full fa po tolu e o lima. Fa mai fa po tolu o le leo o le walanga i le bao. Leo lena alanga Ioane el Baptiso. I nā teu e o tau le ala o Iova. E o tau whaalau le ala tele i le bao lafua. Molo tātou atua. O le whiau o le tāpenanga. O maunga mawalulunga. Mea o fausia e tangata. Tuina i lalo. Ai whaalau tasi li tala lei. Sauni mo le fio mai a Yesu. O vanu uma e whaeina, o maunga uma mea mapue, wha maulaloina ia, o mea wha whati ata mai, e whai ma mea wha laungtasi ia. O mea ngā wā e whai ma mea laulelei. Vai aso lea, tātou sau ai, e tau wha laungtasi ai le tele, o maunga ma mea, o tongi mai e sātani i putu, ma o onga wha pau al tarako. O nā alo lea. Papuelima. Ona whaalia mai ai leo le pupulo i ova. Ewa ai alava e tangata uma whaatasi. A wā u whetalai mai ai fofonga i ova. Ala tu e fo ila le history. O le ata lea, o le a wivi lea na maua. Tasi iwa i vaono. Lea na maua le mea tau o isiaro toa oi ma Canada i Columbus River. The United States Army Corps had whole jurisdiction over the land where the remains were made. They retained legal custody. The science community wished to conduct research on a skeleton and assert that he was only distantly related to today's Native Americans. Elias Intia. I more closely resemble Polynesian or Southeast Asian people. I find that would exempt the case from Nekra Pra, the laws of the land. But they found this skeleton, or mobile skeleton. Fai mai eleset intia, o le tangata Polynesia. Pos tangata Polynesia e ui mai Asia. Na iaise o so matua, na alu faila na claim o Samoa. Tasi ale aso na tuai ai na faila, le na alaini na maua e Amerika. Ai whonua pene o laito tu ila le awidi lea. Ai vai fo ile reconstruction o tino. O tanga Samoa ele se intia. Tonu tau iaion fōlinga Asia o na naui mai Asia. Masawa i le Pasifika. O Samoa la sa toa i ai Polynesia, ma taape mai ai. Mafuanga foi na. O toe a apa mai ale atua i le toe Itula. Toe a apa mai ale atua i lona nuu. O tangata Samoa. Sisi le foi o toi le aso. Fi alu Israelu, nan tongi alu pase, se alu Israelu. Ele ni tinga se passport. Ai sea, la elu Israelu o na tangata. A suen tangata lima i maa. Tau ai maa. E maua ia Israelu. A suen foi tangata lima i maa. E maua i Samoa. E sa pese. O le sila mea silina o fofongia. E iai a ai ta o ai o surfa inga. A pai valea se tangata pe te o pau se la awoti ai sesi.
E paulo e alu lo la toa. Suru le aio sulfainga. E te sauro le aio sulfainga boeola. Ai a maua le ainga te le yo ia ufasioti mawe. Ia la fa tu la auto e fiani ni atunu e ia se hit and run ai alu la toa. Loka o il falpui. A sa mola e hita lo il tabali e alu la toa il falleo. Awa maua oe e fasioti mulmuli a sul momua. A mabal falleo e te sulu il falleo il fefiau. E sa pese. Lima imba. Ai asu e foi certo no mui. Pe ha Israel le mui. O winga ma Israel ia tato. Ai na ofesili le stangata o le tuua o to fai malai. A ula titia. Ta no ofesili ai. Taimin tau no mai tala le Samoa. E tau no mai na mai le peritome i Samoa. A mai lan tali o ile ai. E o mai e ota mai tilim ta whanga e peritome ma ai foi e. Ma o ta e le sami. E nao Israel wale atunu e peritome. Pea mai stato amen. E ho fofongia la pea no vai atu ile so. O lea wa whamania mai loa. O tatou e o mai e uteia. O lea la wo o nei le toi tu la al paneta. Ai toi a apa mai ale atua i on tangata. Fai mai le upo le atua. O te le i whaangaloina ea oe o tau iana so sola i waa. E le i ngalo i a te au o tau. O te mana tuama ua au mai oi tu pito le lalo langi. E le i ai le so. Mena le tisa ua hit whaalongo. I le alangaina o le whiau. O aina tofia nei tangata. Tofi mai le langi. O le pola nei. O le hae vai me se fulu fitu mea. Latou siel tu spaia. E loa ai tangata. Na mulimuli i le whatonunga le atua. I le awala e fausia ai. O le kalesia mulimuli lunga al funga lele. O le sota i lufu lima. O lo whatonunga i le atua. O fuo o le faunga o le manmalu. Lau tele le umi o me fai ai. Falifta fai tono o lo toai fafo. Al salama fit fa bo su tolva mai o lo wala le atua o lo fale fta fai o le ngol fale 90 ton ale lo toale fafo o le ata lea e mulimuli ai tatou i le awala le atua mo le fao tanga tangata sisila o le pola ni ala tatou vai le kola le atua le SISDAC feo mai nei tangata o lana call, o lana blueprint e follow ai, tu sia il tu spaia, e muli ai. Ma mai le lona taunu unga, whalinga sufitsu wha, Latou te tau le taua mal tamai ma moe, o au i al pongsa, ai manu ma lor tamai ma moe ai Latou, awa le li eo li ma le tupu, oe wa ia teia foi, wa vala wina i Latou, ma filifilia ma fa mahoni bala wina ile tua tangata tu fa tasima Yesu ile toi Itula il fe au angelo to tolun to fa long ai filifilia ile angelo lona fa lo nu ue o to ese mai o tangata fa mahoni se lau fasu fa afe o le tu fa tasi e tau ma au al pongsa mela nei e teilo ai SISDAC e tula mai e na o Yesu e faola inai le anava tau lea no sau inai le afe i se lau wal su tolu fe tau wa i lotu o fe atu sole ele e ola se lotu e ola i a Yesu a tu si e lola la lava tau lea wa alu nei tau sanga e fasu tolu sa il fale la leo sini ma il fale nei. O le anava tau, o le battle cry. Mai le aso na matai, na langa ele fe au.
Sa moana o Yesu e te olai. E o mai le soe le o suia. O lona lua ua liu tino tangata le tua. Whawhea ni tupu le mea, sisila. Ua wha maua lalo wha lua le tua. Lona tolu. E whaaleina I tātou e ala I lona alofa tu noa. Tolu la sanga o whaaltanga. Le te tonu al whalfita whai. E mulimuli ai. Mai lotu ma kerisiano e laulangi. E tasi ale lotu e mulimuli. Ile awala le tua. Mai le fast food tolu tau sanga. O ana sauninga lava e whaavai lunga al whalfita whai sisila. E o lava ile tāmanga po le fono talo. Tāmanga e luona I tū le tū tino ma le tū la le nganga. Le ola tu inatu le tua. Ono, o Yesu lona prestene. O ia oia, o au nasta tai. A o Yesu il prestene o le ekalesia. O ia na o le ao le ekalesia. O lae fio nei le langi. Le fatali lona toi fio mai. E tolu levels o lana puleanga. 3 levels of administration organization. O lona valu. E lua na penga e tau ai. O to arona male manai la to sisila iai. Lo neiva e iai ana fai numera le ala le man malo tolu lua valu. Ala man e stem per famtala. Se tato fa fonga. Se fulu e iai le te au o le tulas fultasi. Le teimi o tulai mai o SISDAC e lona teimi Faapitoa tulai mai e tusa o Yesu lona prestene. Sfulua o le history o le ekalesia. Sfutolu Prophetic Countdown. Fa solo mai e mei e sfulma fitsu fa le teimi e tulai mai SISDAC fa maunia fa lua. Sulima le taua mo le pumoni. Sfuluono le tuau tapunga. Sfulfitu e taitai e su le taua mulimuli. Mole pumoni. Lela la tatu vai fasalonga o ia mea. O le mea nei tau te ilo aile anganga le tua anganga umo e tau tino maliu mai Yesu kerisa le tino. Mai le atua lava I Latou. O lona winga e te tauan ta te tono na liu tino tangata le lokou o Yesu. A mai mo il falfita fai. Lo wala le atua o lo ilo falfita fai. O na o Yesu e whalai nai. Ka fonga le Filipi e lua fau pue lima o il valu. Ia te utofo I le lava manatu sa ia kerisa o Yesu. O ia sa winga whaatasi ma le atua. E le manatu ia o se mea whaoa. E tu sa ia ma le atua. Mai fau to le soifuanga le te. E le aia se fialu lalo. E fia o uma I lunga tangantaola uma. E o aia satani efa mai o te si ia elo no whari. Ma te tutusa ma le sisi ese. Peitai wa mai e Yesu le whaonga. E ilo wha mau lalo. O ia sa winga whaatasi ma le tua le manase mea whaoa. Pe to e sea. E tusa lava o ia ma le atua. Nei loa o ia wa tino mai I le tangata. Wa wha mau lalo ia ia te ia. Wana ana wo in maliu le sa tauro. Fa mau lalo le tua. Wa liu tino tangata. Fa luan fa mau lalo. Fa upo e malu. O toi fa mau lalo le tua. E maliu I Kalvario. Fa mau lalo mua le tua. Wa liu tino tangata. Ona toi fa mau lalo le alo na lua il fa upo e valu. Wa fai matangata angasala. Se le fai tau lua al korinito liman fultas o ia ele aisa na angasala. Ua fai lea o ia ma angasala o le sui o I tātou. Ina ia vei tātou maami o tonu a le tua. Ua fai Yesu ma ngata. Ngata al whaatusa o satani. Peitai o le ngata apa me mea. Ele aisa na angasala. Fai Yesu ma o sui. O a o tangata ngasala. Ma maliu I Kalvario.
ina ia o maua le ame o tonu alo o tua. Na ua maliu le tonu le fiafi. Maitis pa ia ua tatala ai le ala fou. O le ala tuai e loatu tangata malantau ngata i loto ai fafo. A whianga fou tatou iai. Ua e tō tuli talo. Ai loatu sao ai lumbol no whaali i o le tua. Ua mawhaina e tala noa i hai Yesu. Mawhaina e tala noa i le tua. Ua tatala le ala fou. Fai maitu si ai peru o le ala o le salutonga. Samoa ua e Samoa. Ua e saloto ai nei. Mafu anga na fai maitu si o Ioane valu tau sulua. E iloe o tau le mea moni. E tuu saloto tātou le pumoni. Ala, aona e iloa le pumoni. Ua e alu le ala fou. Mawhaina e pai atu i le tua. Po le ala ulotu. O le ale me te sauai. O le ale leanga. Mawhaina e tō tuli matu i nā tulo wola. Ma e tala noa i le tua. Na mai ai leo la sanga te tele tolu al whaotanga. Mua, mai Yesu Ioane sufafa upe ono au nei le ala. Le upumoni ma le ola. Tolu la sanga al tala lei. Yesu ta uami o tonu in ai Roma lima fa mo le nei wa ta uami o tonu ina i tātou i le fatu o tua. Leu tātou le lei ai ma le atua. Fatu o tua salamo. Faalango lango i le atua. Tali tonu i le atua. Salamo faali i le atua o angasala. E te le ta walufu e faali le sangata angasala. A oela a faali ai ana ia angasala. A te au sao e tau i le atua o e o tangata angasala. Ma la fwai le angasala. O lona lua o le upumoni. Te fili le e te ustai. Se o langa whaapa iaina. Le o langa o tu inatu e pule le atua le soifua. E te ustai. O e whanau e le pumoni. Fie le pumoni. E matuanga lua le whatua tua e whaavai le alofa. E na o whausia le malu nei. Tau silfia. O masina taitasi e ova le miliona tupe manamia. Au fai atu i le kalesia. Fai mai le e peresu tas fai upo ono. A le aise fatu tua e le mawhaina fia mai o ia. A wae te tau le luatu i le tua na tali tonu o lo soi fua o ia. O ia foi na te tauia mai o e matua sa ili a te ia. Masina uma. Miliona lua se la wafe, miliona tolu se la wafe. E sau fia, sau se maro, le ai, e sau tanga. O tau lana mativa le kalesia. Ai le ai. O te sau inei, e tumu i tāvale pāpāfo, i e alu e pusa le afi. Le soa e vai tāvale pusa se afi, o se uso asiasi. A tāvale fou, tāvale tauntaa. Tali tonu i le tua, whatua tua i le tua, e tauia i le tua. Tau whaile malo ni sila e taofi whasa. Mana o whao umatupe al malo. Ai vai mai ala e wae ai lunga whasa. Mai tosi mai po whea, mai tau tupe. E leo mai e se malo, e sau al tanga. Ai sa e wha maoni i le tua. E te sauloto i le upumoni, pe ai te li tonu i le tua. Whaapuleina whaatasi mai Yesu. Le aso e fio mai ai Yesu, e le ngata ni liua o tātou tino o ngā vale, tino oti. E liua e peo le emon bata. Na suia li tino mai, tino oti, i le tino e le toe oti. Feiloa i mai Yesu, man avea le langi mo tātou no moni. Filipi e lua lufo tasi. O tātou no moni, ua i le langi lea, o lo whaatali mai lo tātou lea o Yesu Keristo. O lea tena whawta, whai liutino tangata lea tua, wha mau lalo i Yesu o lea tua tangata, ma toi wha mau lalo i Kalvario. O lona maliu ua ola i tātou,
Ona tātou tauia lea o le ala fou. Le ala lea o tātou maua. Tau ami o tonuina ai. Ola ai i le olanga whapaiaina i le pumoni. Se o le aso e fia mai ai Yesu. O na liua lea i le tino o whapupula ina. I steimi po te mawa pia. Tātu waite le na fia mai Yesu. O ta le le wafo i nei vai. Se io so pipili le aso. Ma le fia. Tina fou. O e matua. Vai, te mai. Ta e au le na e fia mai Yesu. E toi whafawina. E pei o le tau le lea. Mo le ola. Vai o tau taua. E le se ola e whawavau. Se lau tau sanga. Afe tau sanga. Ai le uma. Amen. E ola i le uma. Ai whātau wina li tangata. Le ola e whawavau. E alofa i tarako. E alofa i lana lotu. Ai le mawhai se lotu na la bea i oi le aso. E le i uma le tau sanga ne utau whalongo a mata na sautu la fono malolosi. E tausi la sa. A le e te oti. Fete tuai. Fete tuai. Sauninga uma le kalesia. Fono talo la unga e whawai uma i le whalifta whai. E le aise sauninga e whaifua. E iai ona mafuanga. O le aise whalifta whai. Au sauninga o le kalesia e whawai i le whalifta whai. Le ngata i lea. E le ngata i sauninga le kalesia. Peitai. O le tāmanga, fono te talo. E lua nei tu, o le tu tino te talo, ma le tu i whaalale nganga. Presidente o le kalesia o Yesu, na o Yesu lena maliu, o lona sa tauro. E sau ama le toai fwai tau tonu lona ata. O le whalifta whai atoa, o Yesu, e na o Yesu e o lai. E whape nā fo i le organization a le lotu. Lotu ai whafo, local churches, e kalesia te tasi, lo onga tonu ni mea paia o le ata activations, e lufu lua activation in laulangi, o le World Council, o le ata o le mea sili na paia. Vai fo i le kalesia ia. Lona valu. The World Council na, activation, local church, o le fausia ato le kalesia, e fausia i lunga o le whalifta whai, e le fausia i se awala tangata. A vaila iai, o le World Council, e tolu ame iai, o le ato la au o le whenaiga, e le ana tuina i le atua i a mose, o le to'o a rona le ana vailu aisami o le ula le ato le ngang paia, ai le ngata i lea, o lo iai mal potoi o le manai o le fionga le atua. Tolu. Ai sau ile me paia e tolu foi me afale. Ai sau le loto ai fafo e lua me afale e fafo o le fatfai taulanga mu ma le vai sa fano ai limon fai taulanga tonu o le atel vai baptiso. Special weapons for the remnant to fight as underground forces. Mea mal fai was for el fili. Ai le faina pai mei e tolu. Po toil manai o le fionga le tua. To mose. O to le ana bai lua ai le sami ula o le hata o le ngang paia. Ma le papa ma o tula fono le ntu ia mose. O le whaabai o le malo le tua. O le mafo angana e te whaalongo ai. Pe sau i Amerika le whaiwhau e tasi ale aonga. E sau le si mau. Whaamatala i lesi mau, whaamatala i lesi mau. Ele awai ni filosofia laulangi. A o le fionga le tua. O le ala il man malo, tolu lua. La whaetule a tau, tolu whaapol tolu o fia. O ono whaapopol lua o fia. O valu, whaafitai. Valu, o le ata o le man malo. Ia, sila lai tu whaatisinga. A vai tau saminga i whengi tuai. E fitu tau saminga. O le winga e mea lai misi. O le ale mea lai misi.
e misi ana fai ana o tau saminga wale tu ese lo tu le so o malfe in tuai o mai peitai e valu le sauninga al whamantunga lena o mai e Yesu o le sauninga al whamantunga ua valu ai an whapelea o le atale o le wati il matei o e lua sifulu e iei le wati e le atua whaamtale i le matei o e lua sifulu o le tangata da alu tangata whai whatoanga alu atu il maketi le Itula e tolu a la usul tae au hai a tangata o mai whainga luanga watu le tenari ta leiva, ta sulua, ta le tolu le fiafi e loa toa ma hai a mai tangata wa mahale asa o tale lima i le fiafi ai toi loa tu la yeisa toi hai a foi ai wo lana te tongi le whainga luanga e amata mai vaenga lena hai le lima i le fiafi ai watu le tongi tasil tenari Faapea loa le vaenga lena sau le au oka a whaila e tasi e valu tu la mat whainga luanga e valu nei tenari ai mai e tusa matatongi o le ola e whaabau pena e afu mai le olanga tō tautua le ngā luenga le tua pe fta e saua ana nafi e tasi alta tongi o le ola e whaabau misi la le valu o le sauninga le o le whamantunga o le whamantunga e tau mai ate oe ua uma me ia o le tau saminga o le whenenga tuai a e na o le whenenga fōu le tau ave i tau saminga lea o le whamantunga e whamanatu ai le maliu mal toi tua Yesu lea o tātou o ai whalseo a sai ba o malie ona o Yesu Keristo e tuatasi o le kōl nā le Itula e sfultasi lea o tātou sauai le so wa na o Yesu e whaola i nai tātou suso mai lo le ilo ma o le whiau o le Itula e sfultasi o le whiau o le Itula e sfultasi timing for SISDAC to rise as president pai foi uto o le whasolonga lea o le ata o le kalisia le tua e kalisia le bao le ata o taulaga mu ia sa fai sawa malanga mai sora elu na o ese mai kupito pai mai le soto le aso no ese uma au i ova mai kupito ona so mai le male kalisia cristiano so mai mal tula i mai o lot prosano i na walu ese le pule roman pope so mai male kalisia sofito il terfio mai ai fai mai tu spaia e o ai le ulu foi o le kalisia sfitu ia e tafea me na la e nei sa mola o tau sia sale sfitu ai valo ia o mal tu spaia ai tu la mai le kalisia le tu la sfultasi to e tasi ale tu la umal taimi ai tu la mai le kalisia le tau le 11th hour moment ale angelu ona fa le ele tau ale o le toi tu la timing of SISDAC to rise ia nano famtalaina mo tatou taimi o Yesu ma te mo mua fa pono le tu la mo mua to ngiola la mio tonu o Yesu fe awole o ia me malava fitu o lo ia ile ata o Yesu ana o ia Yesu to tasi o le ao le o le kalesia le tua sfuru luala o lo ia le history pa fonga 11th hour call nu o le tua yuteia no ese mai tula na momua le taiao le ono le taiao mai na lausu lona lua so mai ai ma lot kirisiano le kolo le tula tolu po le iva le taiao so mai ai ma lot tu protsano o le tula sfululua le tula mai William Miller ma le alanga tasi valfa fae fio mai ai Yesu ai leo le fio mai o le amatanga o le famsinonga malona so maloto asfitu o le toi fio mai tula mai tasi valu on o le tasi iva valu o afe mai tu spaia e tafea pe o le tsunami e sau tafea ai
mea na lau tau sia sai sa moa ia. A sau lofa ai il kole o le Itula sultasi. Tasi iwa walu o le tula I mai ai le SISDAC. E tau ina le tau o mulimuli le olo tau ina nei. O le ngā Faapitoa le nā tupulanga mai a fua mai a apre amo. E o mai a tabita na sa tātou pai mai ai. Sulfa ala o le te pai e le fiati nei o na o le tātou teimi. Peitai. O le whalonga I talaanga o le kalesia. Talaanga le kalesia la ali liu nei il whaiftawhai. Ai se a langa o le mesa ai sa uitua I le la I a paala. Ai foi sifo. Ai ali liu la tātou whaitau mai le angavale I tamtau ona e malama le ili sike. O le history lea o le kalesia le tua. Mua lau pateriaka mai ai a tamu. Te bantu foi a pelu makaino na osi le taulanga. Sawa I tau mai taimi o Israelu. Israelu le ana papatiso I le vai fai mai mo le Korinitos fulu. Na uila tu le sami ula ma papatiso I nai. Israelu na. Ono mai leo Israelu ta feitu ai ngas fulu. Ai toe na o saita. Le atula I mei toa tāpunga N teimi o asa. Toi foi I le atua. Toi foi I le atua ma le fionga le atua. Le ata o le mahanai mai le langi. Pai mai loa lea I le Jewish nation. Wa umal ta whenga I Papilonia ai sawa mai a saita tau mai a Yesu. O le nungo o Samaria ma Iuteia. Se on whanau mai le tamatane na te tui momoina le urua le ngata. Whenga tuai atoa nā malon talaanga. Le kalesia le tua nā mata mai le urua I pateriaka o atamu. Saua ia. Ese ingoa. A le kalesia mal te tonunga e tasi. La pai mai lai whenga Feau. Whenga tuai, church in the wilderness, ta tau alea o se ekalesia I whengi Feau I ngā luenga mta po fitu mo mua sa tau o le nuu a o le whengi Feau mo tūlai mai le ekalesia o whatuina le ekalesia mo mua le langi leo tusia e peru mta po isfulma lua sa mai ai le ngana pa ia o whatuina le ekalesia tau leo le ekalesia le vau lua tūlai mai le ekalesia kerisiano Lotu ese papatiso na ulufale le kalesia. Peitai o le so o le toi whatofo o whatultulu o paietara e o le vai. Lona tolu tūlai mai lot protestano. O tau e malama I le history o lana moto whawai sola scriptura e nao tuspa ia mai nao tuspa ia lava. Le ata o le mahanai, o lao ai o le mahanai. Tula mai le STA man tunga la mepa le ata tunga la mepa o le au angelo to e alu la langi paliam tau po sulfa ai fai tula mai e o to e tau mal tarako apa mai sa to amen le si ato ale o le kalesia mai ai e tena e o mai le so ai fesili e ese lotu I le so o le lotu na mata mai e tena a le teno foi il polnei mai ai le amtanga le fitoa amata nafi ese ngoi le tupulanga ma le tupulanga ai tupu lava le pumoni tupu malama o tala lei se o mai le so ai foi tol meu tupu mo moi uteia mov lo lot kerisiano ama to a feitai uteia Fasioti tangan kerisiano. Tula mai protestano. Ya ita ya ile kalisi katoliko. Tangan tau ese. O tangan fatu ese tasi ale kalisia na Latou. O tula me foi protestano ia. O te mantual taimina. A sofitu el matu o matua. O le itangia ia. Ale so. O tula me foi le remnant ia.
ai tele tangata asfitu o le matua ita ia tatou. Ai se ala tupul malmalama o tala lei. Le wati le ala fa mantala ai e le tua. Le ala wo mai te mulmune e le se sinau Yesu le ole afio mai. Si tat faso. Okay. O se fulu Itula es fultasi. O le timing o le Itula es fultasi. O le teme Itula iel Yesu o le prestene. History, Prophetic Countdown, o isi mea umai es fulfitu. Le ala tat pai whaavave ai ai. Message o le 11th Hour. Battle for the Truth, Prophetic Countdown. Si tat fasolo. O mele ta o le Prophetic Countdown. O le fasolongo e kalesia el whiring fou. Te whaitau tu si o whalingam ta pumomua. O la esa uai le kalesia e Efeso, Semurana, Perkamo, Tuatira, Sarateisa, Filadelfia. Lautika e fitu e kalesia. Efeso mai toltasi ti as Semurana. O ata iau e kalesia fitu na iai Asia. Aina mana o le tua e whai maata. O la sanga te tele fitu. O le kalesia le tua. Ia sisiala. Uma lole kalesia i la tikaia. Tasi valu ono o. Ile tasi iwa valu o. Ai tula i mai loala. E o te toe o le remnant. Tasi iwa valu o. Tula i mai aile kalesia e tusa o le upu o le valuanga. Tula i mai lon taimi, le Prophetic Countdown. Malfa maninga nei. O le tasi iwa, tasi valu whaafale ana amatai whaamsinonga. O na sau aile le tasi valu whaafaa, i le tasi valu ono o ua fia tausanga. Sfulu ono tausanga. O le taimi lea, na le stala aile kalesia asfitu, i Battle Creek, i Michigan. Peitai, e le mawhai o na vea o le e kalesia ua whawaina. Whaatoa whawaina el tasi balu ono tolu. Na mawhai aina poto uma Amerika, ma filifili ai loa, e whawai i vaenga e lima i ai le so. O vaenga e lima, o le best business practice, i le naha taimi ma nao na po. Asi se lau tau, se lau luas full tausanga, ma il tasi valu ono o Itula i mai SISDAC le stala i Nesila. E lei ma sei sina i loa, e lei loa istoina. Tato o le stala o se lau loa su, e lei e lei loa, ala sau timetable la le tua. Tasi valu on tolu na le stala i Michigan, ai organize, tau no malma to ai ngal tasi iwa valu tolu, ma whaavai i loa le kalisia i vai ngā tolu ai nei, World Committee al mea silin pa ia, ma tanga luenga al mea pa ia, ma loto ai fafo, local churches. Ia toi whaalonga lisi fitu. Tasi iwa fitu, ele i loa se si, wa iai le mea o tupu. Ua alu le taitai, o le sui mai le General Conference. Ua alu le pope i Roma. Leo iai, tanga tengo ia Dr. Peach. Walu feilu ai, maifo i le pope, ua talia ina le pope, o le taitai o le kalesia i laulangi. O le pope tapua i le sa, a leo tafea i ai le fine. E le lava statu teimea, e show iau tau ata, o le mea na tupu. I stemming to mantale iai. A alu le so i meta o Maryland. E iai le officer tele al General Conference. E tau le Vaticano Adventiste. E fono le ia Roma Cattolico Roma i Roma. A la fono le kalesia pe fa fena mai mea na tono lotu. Ana malu ia le tu al me tupu. Tu lai mai lo lea, lauti kaia. Itula i mai e loa ia le 11th Hour, le tula i mai le kalisias fitol to e fia mai tu do tasi, Remnant. Whamatala mai il valoanga.
ai alu e valoaga e lai faamatalaina mai o le ekalesia muamua faatuse le paepae solfanua paepae o le ata o le ekalesia lae tau ma aua le pounisā seʻi ona ofi mai le agasala ua moumou ma le toto masā seʻi ona sau matuauliuli ae o mai lona fā iā toatira o pei o le lanu o le oti o inā lona uma i loa le taua lea sa tauina latou sisila e Babylon paganism lea na amata mai na fetaui ma le ekalesia a le atua ia Efeso faasolo mai ai se murana faasolo mai ai mai le tusi le taua lea two Babylons tusia le tagata igoa ia sagas W sagas Popery, Prosopine, all religion, and truly from what we've seen, it appears that it's ancient indeed. It can trace its lineage far beyond the era of Christianity, back over 4,000 years to the near period of the flood and the building of the Tower of Babel. To e halua Itua, fausia le olo I papelu. Lea sa whamtaleina le pō lea, sa wel tūlanga, e oti mao le langi, sa wel lau kilisimasi. E sa wele ista. Mai fo tau le ista. O le si masina wa ista ia mati. Se longa mo mua atoa le masina. Pa toa ista lea. O le si masina wa atoa ia apelila. On fta ista e fa tali se ia atoa le masina. Ia fa fo mai lau tau. A pa ulo ia mati na fe tau lea. Mati apelila wa tasi. Pelila ia me wa lua. Yuni Julai, Augusto, Setembro, Oktober, November, December, waiva masina, whanauta ma ia December. E sao? Na sao? E whawhela pia whanau ia, pia whaile le ista, ia apelila. Aluinga apelila ia me o tasi, Juni, Julai, Augusto, Setembro, Oktober, November, December, Januari. O lona wenga, o le si tausanga, o le isa whanau amata na mai tangata ia toi tu mai ia Yesu, toi tu Yesu le isa mati. O le si tausanga, o toi tu ia pelila. O le si tausanga, o whanau ia luon, te se malufu lima, a lista usanga o whanau ia Januari la so lufu lima. E to te mātau mai ni mea vale a satani e whai a tātou. A o le ai fia lau lange mulimuli iai. A te tali ai luma o le tua. Wo o le teime mana o le tua, ia sa o loto lana whanau, mai mea matau tia altara ko le whai ai. Ok, whasola tātou. O le tau na whaasolo mai a i le teimi o ekalesia se i o le whawhine le sa te e vai e tele i Europa o le o sifi mai te i le manwhai momu i Amerika. O whaalsolonga na o ekalesia na sau e te vai na loa ta sifi tuli malima novema so momoa. Sa lulu e le mafu e tele a i Lisbon i Europa. Ae oile, tasi fitu valu o masina o me. Sorry, masina o me. Aso se na vai ai i Amerika. Ua pong sale la. O le lei ai le po al po. O la lava i pong sa. O fele lei manu fele lei. Ai oso ai masina il po o pe o se alu al toto. E mulimuli whailonga i le mea so sola i el whanau le tua. Wo mai whanau le tua i Amerika, o na mulimuli mai le i ai whailonga e i loha tili ai. O le kalesia o le Itula as fultasi a lo tauina al taua, wa ta whea la le kalesia tele. Ea? Se vai whauto. E so whai a e le ti apolo tai o e kalesia. Na so fai ana makaiafa. A leana whaatonua tangata alalanga whaasātauro Yesu.
Ale ana tupe ia fita roma e o faile pepelo. Wa mamoele o so anga o tino Yesu. A pena il cattolico Roma, fa pena foi lo trasfitto ia. E so fai ata itai lotu. Peitai, e leo tautala la le tispa ia i tangata, ala tautala itai o ekalisia. Mai lua e tul vai el gante e peo se vai tafe, na ilona ngutu Itua, o le fine i tafea ina ia tafea o ia le vai. O le fisili la, na tafea. Lua i atu ele gante al vai e peo se vai tafe, na ilona ngutu Itua, o le fine ina ia tafea o ia le vai. Ona fsosani le fanua il fine, fa manga fo il fanua lo ngutu, wa inu il vai tafe, lua i atu al tarako. O le tele o le malo Amerika, sola ai le fine. Wale ma fai ai na lo fia le vai o se. Ai e te lo fa po sufi tu le men tupu. Waita al tarako le fine. Langa ana le fine e le se fa nau. Na luato ai le o ia tarako satan. Lo tu satani e tau le taua ma e o toe o lana fa nau le fine. Tupunga mai te tonu o le loto asfitu o tangata e tau le whanau o le fine le iai le SISDAC. E lua me iai e tausi polo e ngā le atua ma tauwhi le mau iai Yesu. Sisila. The earth helped the woman. Mo mua o le sola me o tangata mai Europa is full of suiva centuri o le tetsi scroll le ana I loa ai ma mau ai o le tusio Isaian tusia I talatu o le maliu o Yesu, ia aleganta le alu o meka deception le alu nei o le Feau Mulimuli. Mai fau tol Feau le wai ai. O mua dress reform, come as you are. Alu nei se falsa sofitu. E tu te sa walta ganta I pule ia po le alu nofu. Wa vese le mamalu o le Atua. Alu po le Atua ia mo se vese o se vai sale me o tuai. E pa ia il man malu o le Atua. Health reform. Le aonga fau le wai ai. Ele aise ai al ai pua ai le ola I whaavau. So fai sa pati o le family day. Family day e ta alu ai ma eva ai. Ai malo loi la sa. O mega deception. Na vai el tamai tai o elena waita matu sia I lalo. Ale o taunu I le so. Na oti lo uso matua e lotu lo tele. Ai lotu le fai au e lotu ia wai. E lotu malona jacket. Ai alotu ele launga fa melantala no sawa o te launga. O mailo I lalo o fa te loa. O mawalunga lo uava langa pa ia le man malole. Ai to te au tu lo nga kaka mai o I lalo. Tu ele isa o fe au e te sawai ele mafo fau I le oti o lo uso. Ai le mafo fau I le atua le tau e ka le sia a lo uso e sa. E pa ia le man malu o le atua. E pa misa to amene. Mai o tau ele ia se me pa ia le teime o Yesu. Ai to sa Yesu wasu I le aloia. Ia lau e whaatau aia I taulanga. Mai o tau whaia le whale te talo lo tama ma whale e whatau oa. E pa ia le man malu o le Atua. O le mena e whae tite e fui tātou le man malu nei. Wa ita le tāra ko le whinu ala tu e tautaua ma e toa lana whanau. O le tau ala nene al tau o loto. E le stau whaltina al tau o loto. Whalinga su fitu wha. Latou tau ma tamai mamoe ma lo tamai mamoe ia I latou. Le aso lea ma le whaamoemoenga e fio mai ai Yesu. E lua I tu e tu ai le so. E tu le tu a satani. O lo naso le la. Whaingoa o le tina o fine teltane I Europa. Ai whaingoa o le whaingoa o le tane sili Europa. Ai o mai Amerika o whanau o whaingoa le tina o fine teltane. E tumu I ngō whai. Wha te singa tu wha singa o lotu. Male malo.
Le soifo mai tō tele o tātou na whālongo, i le alalanga, lotu me te tesi, lotu wesele, e toi foi o mai tina, e tasi. The Union of World Churches. Alen tātou wa ai ai. E le whaina seel tu spaia. Union of World Churches, e poto i lesi mea lotu, e poto i Roma i a malo lalangi. Tu whātasi. E o ai lau talvo wala asfitu na in vai tel pope, e watu uma e retrain. Ia i loas maa whau swing o le sa. Awai auto, o mea e watu nei a auto. Ele i umal tau sanga nei, rai malanga mai le pope, malanga mai maltupo Britania, ia wha malusia. A lawa i ai fita Amerika lai wal whanma i sawa, i lawa i lo ai fita Amerika wa matana lau mai. Ia awana i ai se alofa ta whana i tangata e leo sta il pule. A whai e te otia, ia le alme te pule ai. Nā sina te imito i tu le fia mai Jesu, i lo le whano e whapapau. Ok. O le tino e lilo ingo whai ao o nifo i sifuru o malo o whaatasi e taitai e Amerika. Pena what, sau tono malo Amerika no tau i Vietnam. E tau tō i lalo le Constitution Amerika. O le so fita Amerika e join il malo e tau tō i lalo le Constitution. A malo au whaatasi. Ang alo tu whaatasi malo lalangi ai li de Amerika. Ok. Pe i tai o le tūlea le tua e utitoe. Tausi polo inga le tua i a te la tau le angango valo anga. Faalaina i le alofa tu noa. E ala il fatu tua i a Yesu. Faalinga e sulvalu fa pe fao. Faalonga i tesi leo mai lain fa pe mai lo unu ue. Ia tau o ese i a te ia. Ina nei fatsia o tau i ananga sala. Nei tau sia o tau i ona mala. Matau mai. O ese i ananga sala. Nei tau sia o tau i ona mala. O lala a sau mala o tau sao le tua. O na fio mai lole o Yesu. Samoa i se ai te oti ai. Wale wala ua lofa ua luatu. Tupu mtamali. Tangata lau tele o le fe au atasi. Mai whalinga sufitu Latou te tau ma tamai mamoe. Ai man mal molo tamai mamoe a te Latou. Lo fia il pesele o le Alleluia chorus. Tau silfia il mafuanga. O le pesele a mafua il whalinga le sufitu. Le pesele a mafua mai le whalinga le sufitu. E ho mai teimia le fia mai Yesu. O telitonu la langi computer mo humanoids. Na fesili le humanoids. Le hale me sau. Invasion from outer space. Na fuli le ta whana i ala to pulu atomika. Nuclear bombs tu i ai. Ai fiu ai tu i atu. Ai fio mai Yesu langa o li ma le tupu. O e ua wala wina en whiau angelu e to tolu. Filfilia le angelu na wha. O tangata e wha maoni. Samoa wai whaitito ale atua. Time no longer. Ua umal teimi. O lea wai yail teimi o le whamsidonga. Na call Faapitoa le atua Samoa. O tangata Israelu. Ma toe apa mai ai le atua le teimi o le whamsidonga. Iona tangata. Latou te avea le Feau Mulimuli. Na ave nei mo le fasu tau sanga. Ai whau tau pau aleo le atunua lalangi. Tasibalu tolu o walanga William Miller e fio mai Yesu tasibal fafa. Ai tasibal tolu o wa avel talalei i Samoa. O le leo no whalao mai langi o toi tau tala whape mai aluia i nga tango tusi titi wa fola. Balo angale luaf tolu selau tau sanga limo la angelo tuli sami. Malwhanua ono o watu le angelo mo whai atia. Au mai atia o le tusi titi. Tusi titi lea o le balo anga lea il tani e lue valfa upsufa. Ona whaapea mai leo i atia ina tango ia i ai mai aina. E o ona i lo manava
Ai sua malia I lo ngutu e pe o se meli. Sa su malia I a William Miller, ele a sofito William Miller. Ele ia se me tau se lo tu asfit. Ai na siga na sua malia I lo ngutu le fola. Mali ua le miliona tarata. A wona le tau no ona o ona ile I manava. Ona foi mai lo le o le angelo. O umana ai ona o ona ile il manava. Ona foi mai lo le Feau Mulimuli lava. E ao ina ia e toe vavalo. O le toe vavalo la lea, tasi valu fa. E le tasi valu ono o lea na lau, lea na toe stadi eltis pa ia mai loa o Yesu o le a fio mai, I le langi a o le unga lea o le whamsinonga. Au e te misiel po tae au, o le aso so o el tatum ta upu, o le whamsinonga o e ola, o ana fea na a matai, o a fea umai, lea lena e malmalama e fio mai Yesu il tau sang fou, tu sai luna fina ngalo. Al pone elo val awa Yesu lana whanau, lo unu ue, yo tau o ese mai. O ta fea lana whanau I Papelonia, la o tau sia sa ai, o la o teletono e oti mo le langi, o ai me ino sia ai, a le nu o le Atua, mai le Atua lo nu ue yo tau o ese mai a teia. Ina nei fata sia o tau I anang sala, tau sia o tau I ona mala. O ye vala awa Yesu I po nei. E tala Yesu lo nu ue yo tau o ese. Matai tau fia I tātou et whapeane il po nei. Yo Yesu. Ele toi pule au, e pule fue, e failo finalo, pole ola, pole oti. O iei whanau ele tua I lotu ese. E no whai tu e ono se lau tau sanga ele Itula I mai matini utero, o lewa na lau na ina le man whai ele toa I tono le kalisia Catholic. Samoa se ati o tia. Polei, wala wai o Yesu mo e. Lo watali e lo wafine. E alwese. Ai se ati o tia I malau whanau. Whamoi mo e nale na. E alaina fua na avel nei whiau. E ia le whamoe moe leo toi mamau. Ai matala le langi. Ai fia mai lo tātou tai. Mo oe, moa. Na maliwa Yesu. Te whaine e tū mo Yesu I pōne. Tū whātasi maa. Te tū fo iau I nei. Wana le ai ai le so whamoe moe. O wala Yesu mo tātou. Lo mātou te mahe e wele langi. O umalwai aso mo umalwai aso lo na lua le nei. O le wai a apa mai, o le tunu na e filifilia. Mai te tonu o lo lavanu o Israel. Ma e tāpena ina I tau sanga ua whāsu mal tonu nei. E alanga ina le toi whiau. Le toi alanga molona nu. O e alo lofa I ate oe. Talo lele atua wane I aise tasi a whalonga mai lu leo. E toi sea I le aso na ua whamau alunga lona loto I ate oe. Ia vi ia lo swafa Yesu. Ia vi ia e whavavau. E whavavau na vau. Amen.
Yesu